Nyoe Palestina ka prang lom nunggu, nyoe lagée hi prang raya Palestina nyoe. Aléh prang donya keulhée nyang geupeugah lé Rasulullah. Prang donya keulhée berhenti dengan keluarnya Dajjal. Karena na peperangan laén watée trok dajeue. Treun Nabi Isa, teubiet Imam Mahdi. Treun Nabi Isa lagée janji Allah. Berita nyang na bak HP mungkin jadi, boleh jadi benar, boleh jadi tidak. Ipeugah lé awak Rusia, ipeugah lé Putin, meunyoe Amerika ikirém teuntra untuk dibantu Israel, lôn kupeusiap teuntra kukirém u Palestina untuk kulawan Israel. Kafé na nyang dong rot ureuëng Islam, Islam na nyang dong rot kafé, kafé bela kafé, nyan lagée nyang ka na lam Quran. Watée geuneuk bela agama geuh Allah Taala jeuet beurangkajan, teutapi nyang yo gaya galak nan teupeue. Nyan asai ka na beurita prang di Palestina nyan, imeu'en, imeu'en, imeu'en ingatan teuh, Teungku, imeu'en até teuh. Pakon imeu'en até, Abiya? Na meurumpok dalam kitab, neupeugah lé para ulama, di ateueh keujahatan nyang na dalam donya, pajan beurhenti? Treun Nabi Isa. Pajan geutreun Nabi Isa? Meutuléh, "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baital Maqdis." Kiamat han teudong. Artinya, janji kiamat nyan han trok ilée. Meunyoe gohlom, teujadi peumbebasan bagi Baital Maqdis. Meunyoe tangieng lagée tangieng bak media uroe nyoe, Yahudi barokon 'oh watée prang di Palestina, Israel ngon Palestina, awaknyan na bak binéh masjid. Tapi kali nyoe teuntra Israel, 'et nyang ka na gohlom até dijak lingka, dijak peugét keulileng Baital Maqdis gohlom. Itam bajée ureuëng Islam. Inong agam geuteubiet geujak jaga masjid. Meunyoe memang jadeh Yahudi talok, kiamat trok, Teungku. Nyoe meunoe, até tanyoe ék nyoe mat. Timbul tanda tanya lam até teuh, ék nyoe mang kiamat. Tapi kèe han kupatéh, ikheun lé awak laén. Pane kiamat bagah-bagah that. Nyoe bang, han kiamat, sabab kiamat nyan ipreh geutanyoe. Teuntang na geujak musyawarah Allah Taala ngon geutanyoe. Ureuëng nyang tapih-tapih, han kiamat, han kiamat, bertanda kita tidak siap menghadapi mahkamah Allah. Pakon han siap? Karena hana sapeue na teuh. Neuci bayang, meunyoe jadeh teudong kiamat, kiamat sijat cit na. Teudong kiamat lam tiba-tiba. Tanyoe mandum ureuëng Lhokseumawe, ka na teuh lam blang padang mahsyar. Tinggai preh pengumuman peue syeuruga, peue neuraka. Ho tatajo cara meutuah. Takalon u likot hana lé deuh gampông. Nyang na dikeue mata tanyoe, syeuruga, neuraka. Syeuruga, neuraka. Tinggal menunggu keputusan Allah. Ingat cara meutuah. Bék neujak patéh haba lôn saré. Bék neujak ingat keu lôn saré. Nyang ilôn kupeugah nyoe, kupeugah keu droe ku. Teuma ureuëng droeneuh ka neuteubiet keunoe neujak deungoe, seumoga tadeungoe sama-sama. Kon ka ureuëng peugah ka beubaih bak deungoe. Lôn tukang peugah, lôn leubeh beurhak untuk mendengar. Apa yang terjadi kalau seandainya jadeh talok Israel, jadeh bebas Baitul Maqdis, jadeh geuteubiet Imam Mahdi, jadeh iteubiet Dajjal? Imam Mahdi geuteubiet geujak dong imum dalam Baitul Maqdis, Dajjal iteubiet ilingka donya. Ho ijak, itu ho jak keudroe jih. Dajjal nyan iteubiet phon u timu geupeugah ijak. Dari teumpat imusom nyan, watée iteubiet phon jih ijak u timu, arah jih u timu, han ijak u barat. Nyan u barat nyan terakhir. Dajjal nyan hana soe poh, lagée meutuléh nyang pat lam kitab nyoe. Tidak ada bagi seorang pun untuk bisa membunuh Dajjal, kecuali nyang jeuet poh dajeue di ateueh izin Allah, tok Nabi Isa. Itanyong lé dajeue bak Jibril, "Adakah ada manusia yang bisa membunuhku?" Geujaweueb lé Jibril, "La, hana soe poh kah. Illa Isa ibni Maryam, kecuali nyang poh kah tok sidroe. Tok Isa ibni Maryam." Pat kuturi lôn jih, kiban tanda jih? Geupeugah lé malaikat Jibril, "Kalau tidak ada orang yang kamu temukan setelah kamu keluar, tanda Isa dia bertanya kepadamu, ka lheueh ka seumayang peue gohlom. Seulama gohlom meurumpok ngon ureuëng tanyong kah ka lheueh ka seumayang peue gohlom, aman kah. Tapi, meunyoe ka meurumpok ngon ureuëng, itanyong kah ka lheueh ka seumayang peue gohlom, nyan keuinan ajai kah." Jadi, beudôh dajeue iwét-wét. Ya, itamong jih bak gampông-gampông nyang hana azan lé. Suboh tan soe azan, Isya na soe azan, Maghrib na tan. Nyoe nyang kai lé, nyang kai mupakat ladôm, pakat peubeuet azan dang gadôh. Nyan watée azan ka gadôh, berarti ureuëng seumayang nyan ka hana that tu'oh, hana tu'oh lé. Ka hanjeuet azan rayeuk, peubeuet azan. Óh lheueh nyan, nyan pakon na program nyan. Dajeue, iji na jatah teubiet ngku. Allah Taala ka lheueh geuatô watée nyan mandum. Ibeudôh dajeue iputa donya. Akhir jih barô meurumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi Isa, "Atusalli?" Ijaweueb lé dajeue, "Usalli." "Qad usalli," ka lheueh. Geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang kah? Hana jiteupeue jaweueb. Ka ci jaweueb that keu soe ka seumayang. "Liman tusalli? Wa anta tad'un nas anta rabbal alamin." Hai dajeue laknat, keu soe ka seumayang ikah? Ka padum buleuen ka peugah bak ureuëng, kah Tuhan, kah tukang peugét donya nyoe, kah tukang peugét langét peugét bumoe. Pakon beungoh nyoe kah ka peugah bak lôn, ka lheueh ka seumayang, keu soe ka seumayang? Geutarék peudeueng lé Nabi Isa, geulet, geutak, maté. Pat keujadian nyan? Di Palestina. Dajeue geutak lé Nabi Isa, suboh treun Nabi Isa, lheueh neuseumayang suboh Nabi Isa, gabuek-gabuek i luwa, geuteupeue lé ureuëng ka dajeue, barô geuteubiet Nabi Isa ngon Imam Mahdi. Nyan meunan meutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub. Maka berhati-hatilah.